मुझे बड़ा अच्छा लगता है Jeremiah 9, chapter 9, verse 23 and 24. Jeremiah ge kitab agar 9 ajar abe 23 am ngo al hing pa. अपनी अकल पे गुरूर न कर। Nage chinggar lo no largayo. अपनी ताकत पे गुरूर न कर। Nage ayak ataram no largayo. अपनी दौलत पे तू गुरूर न कर। Nage tasang lakte lo no largayo. और गुरूर करना है तो इस बात पे कर कि तू मुझे जानता है। Nage larga saku dopa lokam ngam no chingpa la no largato. और समझता है। Hoga ngam no aljak chingrim do. हम जानते हैं खुदा को, समझते नहीं हैं। Isoni ngulu malang chingdo, aljak chingrim ma. मैं जानता था। Isoni ngo chingpane. समझता न था। Hebe mabde ngo chingrim ma. आया है। Sija ngo chingrim pakune. वो आपके सामने खड़ा हूँ। Hebela sija so dakpa. बहुत नाम, पैसा, सब कुछ था मेरे पास। Tangke taing lakte tasing aming ho dogene. Peace नहीं था। Hebe mabde sarso do mane. 4 साल से मैं प्रभु में हूँ, लॉर्ड में हूँ। Anyang yangpi be Isor lag ngo do pane. मेरी वाइफ के साथ मैं हमेशा एक्टिंग करता था। Huku cholo nga ke nyahangam बेवकूफ बनाता था। Muam pacha aku be ngo mane. World की बेस्ट फ्रेंड मेरी वाइफ है। Silu nga ke nyahanga gangda gangte luke ajing jing bangapa. I was living totally artificial life. Jaktang jak gangring jamelo ngo sangdung pane. आज मैं real life जी रहा हूँ। Solu jaktang sanggulo ngo sangdung. क्योंकि जीसस सच्चा है। Heni lokam Jisu jaktang apa. Jesus ही रास्ता है। Jisu roko lamtanga. And He is the life. Hoga me sanggu nyirunga. मैं उसकी सच्चाई पे खड़ा हो गया। Mega huku jaktang lo ngo dakparini. मुझे रास्ता दिखाई दिया। Lamtam ngo kapa pane. रास्ते पे चल रहा हूँ। Huku lamta lo ngo angdung rini. जिंदगी मिल गई मुझे। Sanggu nge hakuru pakune. Praise the Lord. Filoni binjuk soryuk nika. 25 साल मैं फिल्म इंडस्ट्री में गुजारा हूँ। Anyeng chamni nyangmu be cinema nampam lo ngo repene. और मैं फिल्म इंडस्ट्री को बहुत करीब से जानता हूँ। Hoge cinema halongam kuchi luke chingpane. Film industry के लोगों को करीब से जानता हूँ। Buluam kuchi mari luke ngo chingrim pane. I love them. Buluam ngo hajila abiu pane. दोस्तों, वे मेरी तरह हैं। Bulu akam ngo aing pane. नाम है, पैसा है, लेकिन सुकून नहीं है। Aming dopa, tasing lakte ba mabde sarso doma. उनके भी अपनी बीवियों के साथ अच्छी अंडरस्टैंडिंग नहीं है। Bulu ke nyahang kule lokam aljak chingrim ma. 3 साल से मैं उनके लिए प्रार्थना करता हूँ, प्रेयर्स करता हूँ। Anyeng nyangum ba bulu ang ngo pratna maji pane. आपको पता है, आज मैं स्टूडियो में किसी के लिए प्रेयर करता हूँ, उधर ही गिर जाता है। Sulu kam ngo pratna marini balo jak gapa do hulu lo balo. Kidney का स्टोन, फलाना stone, in the name of Jesus, melt. Hi aku gulo kepo alang dopa lo Jisu ga aming lo jikha to. सबसे बड़ा टेस्टिमनी ऋतिक रोशन, उसको बचपन से लिवर पे स्वेलिंग है। Koi gyopan sa hakki sipa Hrithik Roshan ge kepo asing himi luke koi gone. उसके डैडी को एक बार मैंने प्रेयर किया था, वो कहता है, "यार, तू जीसस के नाम से कुछ प्रेयर करता है ना, यार, मेरे बेटे के लिए कर, यार, ये तो इतना बड़ा फेमस हो गया, इतना बड़ा स्टार हो गया है।" Laku gulo Rakesh Roshan gyone nga ge hu gube pratna majita baka. जरा ये यार, किसको पता नहीं है यार, रोज गोलियां खानी पड़ती है, बचपन से खाता है ये। Nga ge hu nge himi luke dawai roko dachane, kepo asing nge godik pa. Prayer करते। Pratna majita baka. In the name of Jesus. मैंने 3 साल पहले प्रेयर किया उसको। Swelling, go in the name of Jesus. Ngo Isor ni garji pane Jisu ga aming lo sabjap taku. और ऋतिक रोशन उसके बाद गोलियां ही नहीं खाए, जो ऐसा हो गया। Huku kokang lo Hrithik Roshan dawai kam dakuma al pakune. Praise the Lord. Umbo Isor ni binjuk sorik nika. तो ये सब कौन कर सकता है? सिर्फ Jesus. Suku malang sam hiar nyu tarine Jisu. इनके नाम से होता है। Muga aming lo, Jisu ga aming lo.